بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمها لبيت مسلم أخون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي بركاتري رمضان مهوغا كوريا ميدا سلسلة درستق نبي صلى الله عليه وسلم جي كبان وارد وفاوى جامع دعاة ميدوغي دعاء كي اسم فدا متوري دعاء نبي صلى الله عليه وسلم مدعاء كورب بي وهدو هنغراما نمو مفهوغا. آده عبيد بن رفاعة الزرقي رضي الله عنه كبان رواية يسوى حديث بس فلقواني لما كان يوم أحد انكفأ المشركون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم استووا حتى أثني على ربي عز وجل. أحد هنغرام نمي مشركون إباميهم آتنك إنبوري دام فشمو نبي صلى الله عليه وسلم حديث قربيه تبن كليغي فانوغي وري رب ثناكو حمد كرمتكا تيبيكلون صفصفن يتوري وداغن نواشي النبي صلى الله عليه وسلم گي صحابين كليغي فانوغي فحبولغا صفصفن يتوري وداغن ادي الگون من بسنالم بي احالتا مدوغا احالتكي مسلمنا ورن دغو وفاوا حالته انغراماගේ කෙහිවරිකමගේ සබබුන් ඔරබ්බොඩු ගෙල්ලුමා කුරිමතිෆා මුස්ලිමුන් නබි حالතෙන් ආද මුස්ලිමුන්ගේ තෙරෙන් හද්දිය බේකලකු ශහීදුවේ එත බේකලෙක්ගේ ලේ බිමන් හොරිගෙන් ගොස් එත බේකලකු zahම්බේ خود نبي صلى الله عليه وسلم اس zahම්බේ වඩාගෙන් එෆද حالتෙග්ගා කලේගේ ෆානෝ صحابينا غنغوني كليغفانوغي فحبلوغا صفصفن يتروما كليغفانوغي وري رب حمدكو ثنادنيوما دنگي بيكلون كليغفانوغي فحبلوغا يترو وඩාගෙන්නේවි එෆෝගා نبي صلى الله عليه وسلم دعاء ربني مفدان اللهم لك الحمد كله اللهم لا قابض لما بسطت ولا باسط لما قبضت ولا هادي لمن أضلت ولا مضل لمن هديت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت ولا مقرب لما بعدت ولا مباعد لما قربت اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول اللهم إني أسألك الأمن يوم الخوف اللهم أعاذ من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا مع الراشدين اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم قاتل الكفرة الذين يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك واجعل عليهم رجزك وعذابك اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق آمين مفدان نبي صلى الله عليه وسلم دعاء كربي ورغينا غنا فادا مي دعاء اكل ويگمبه لبت اخني نبي صلى الله عليه وسلم مي دعاء فتوا فوني الله سبحانه وتعالى emme matiweri wegemwa ismu fulun ei ekalege faano الله سبحانه وتعالى امر فلك يمن genne umuge gotun إله سبحانه وتعالى وحي قربني ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها الله سبحانه وتعالى إما ريبتي وجنبا اسم فلوتا لبي ودجنبه اسم فلوتا كنت يبامي هم إله سبحانه وتعالى حضرتك
kankaman edi dannawashe du'a kurashe egoto nabiya sallallahu alaihi wasallam mi du'a fattawa fawani Allah subhanahu wa ta'ala ge emme mati erivege ma ismu fulun ay Allah Allahumma lakal hamdu kulluhu huriha hamd milku edige bani iba ilahashe huriha hamde kulluhu ge maana kiye huriha ebahun anga nari nabiya sallallahu alaihi wasallam huriha hamde mi du'a ga shamil kurabba fawakan ay sirra faalugavis ufala hitamagavis adi feshuma nimumugavis huriha halatigavis emmeha hamdal libodige mani Allah subhanahu wa ta'ala she algon mem isnalam wi mifada halatigga odu hanguramaga mi biruwari halatuga muslimunna eta gellumaka kurimati fi halatugavis Allah subhanahu wa ta'ala nabiyya sallallahu alaihi wasallam hamdu kurawani kibeganto ade Allah subhanahu wa ta'ala ki emmeha kamegge hikman emme moladde nodigimba ilahu algon menna nenge etan hikmaten algon menna kurimatiwa musibatakuga Allah subhanahu wa ta'ala lawwa afawe enkamun Allah subhanahu wa ta'ala ge kiben Allah subhanahu wa ta'ala hamduko nabiyya sallallahu alaihi wasallam edi odigannawani mikamoga ewa foru ifawa rahmata Allah subhanahu wa ta'ala ga rahmata e rahmata ki adi algon menna neengunu kamugavies shakke vesne mu'minunna ekigawa rahmate den du'a kurabani Allahumma la qabida lima basat wala basita lima qabid wala hadiya lima adalt wala mudilla lima hadait wala mu'tiya lima mana'at wala mani'a lima atait wala muqarriba liman ba'ad wala muba'ida lima qarrabt iba ilahu tanawaskoddevi kame hife hettene vis farate nuwe adi iba ilahu hifahattawa fi kame tanawaskoddene evves farate nuwe iba ilahu magufuraddafi mihaka tedumagu dakkane evves farate nuwe adi iba ilahu tedumagu dakkafi mihaku magufuraddaane evves farate nuwe adi Allah subhanahu wa ta'ala mana kurave icche dene evves farate nuwe Allah subhanahu wa ta'ala mana kurava hifahattawa fi icche dene evves farate nuwe adi e ilahu devvi evves icche mana kurane farate ves nuwe adi Allah subhanahu wa ta'ala duru kurave mihaku gaak qur'an mihaku isnuwe adi Allah subhanahu wa ta'ala gaak kurevi mihaku duru qur'an evves farate nuwe lobata khunne mi du'a ga nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi angawa devani Allah subhanahu wa ta'ala ge minwaru fulan algon men imam manji hekam algon men ede gotaka ede ha kame duni matiga hingagane nude ene kamako Allah subhanahu wa ta'ala minbaru kurava gotaka ila subhanahu wa ta'ala duniya matiga kantata hingawa algon men ekaman imam wanjehe algon men Allah subhanahu wa ta'ala ge taqdiran imam wanjehe ila subhanahu wa ta'ala ge kuladun wantakama rububiyyat rabbu wantakama imam wanjehe ekama nabiyya sallallahu alaihi wasallam i'tiraf wadagan famiwani ila subhanahu wa ta'ala duniya matiga mihaka tanawaskan minbar kurabba fe kamga wanama mihaka dati qur'ana evs farate nuwe adi mihaka dati kame jassa fe kamga wanama ena tanawaskan hoda dene evs mihaka nuwe ibn abbas radiyallahu anhu ge kibam warid wegin aswa hadith bas fulega wani nabiyya sallallahu alaihi wasallam ikalege faana hadith kuraviye i'lam anna al ummata idza ijtama'u an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak koy fulay dannashe muli umme jama'agen tibaya kame heu kame kodden ulunu kamugawis manfa'a kodden ulunu kamugawis Allah subhanahu wa ta'ala tibayattaka liuwa fawa kamen menui tibayattaka uge nudane
وأن الأمة إذا اجتمعوا أن يضروك بشيء لا يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك أدي إمن إباوغن تبايا جلو مدين ولونك مغاوي نموس الله سبحانه وتعالى تقدير كربا ليوفا فواكم منوي تبايا وغن ندانه رفيت الأقلام وجفت الصحف غلانتن فلجي أدي ففت هكجي اهميما الله سبحانه وتعالى تقدير كربا فوا كمه تقدير كربا فوا غتك دنيا متيغا هنگاگن دانه ميكن يقين كرا ميهكو ميستكون دكه بيرن نگنانه دنياگه سبب تدكه بيرن نگنانه اميهكو هميكني بروساواني الله سبحانه وتعالى ದುನಿಯೆಗೆ ಕಿತಮ್ಮೆ ಬಡು ಬಾರಕುಂ ಏನ ಕುರಿಮತಿದಿ ಕಮಗಾವಿಯಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಕುಳದುಮವಂತಕಮ ಇಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ತಕ್ದೀರು ಯಕೀನ್ ಕುರಾ ಮೀಹಕು ಏನ ಭರೋಸಾವಾನಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಯ ದೆನ್ ದುಆ ಕುರವ್ವನಿ اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول ألمنا بركات رزق تناوس قدوان ديوه أدي دوهكوس نتي فنا نواني دائمي نعمة سورجيا ألمن يدي دنوامي لو تأخذني الله سبحانه وتعالى دِوِّ أَلَكَ دِوِّ مِمَّرَكَ مَنُوي دُنْيَا مَتِيغا نُلِبَيْنَ إلى سبحانه وتعالى وحي قرباني وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء هم كشورون فضل وانتكم وني الله سبحانه وتعالى أبقلق متيغا إلى سبحانه وتعالى دِوِّ أَلَكَ دِوِّ مِمَّرَكَ دُنْيَا مَتِيغا لِبِغن داني إهميما ألوغن من رزقا يدينما رزقا يدنبي الله سبحانه وتعالى حضرتم أدي ألوغن من دنيا كنت فسيه من يدينما كنت تكن يدنبي الله سبحانه وتعالى حضرتم إهني إله سبحانه وتعالى كي إمها كمن هنغوا تدبير كروا فرا إله سبحانه وتعالى إرادة كروا غتك منوي دنيا جيفس كمه هنغا غن ندانه هما يفدان ألوغن من أخروي حياتك دائمي نعمة أخروي حياتك دائمي باجور كمان يدنبي إله سبحانه وتعالى حضرتهم إله سبحانه وتعالى إرادة كربا في ألكم منوي إله سبحانه وتعالى كتم ومغتن دنيا متيجة إما سجدة بسنو جهنم إله سبحانه وتعالى توفيق نلبي جالك إله سبحانه وتعالى إله سبحانه وتعالى وجه فلا داغي إما ألكم بس إما سجدة بس إما صدقات بس نكروينه إهميما ألوغن من الله سبحانه وتعالى كيبان توفيقا يدنبي ألوغن من الله سبحانه وتعالى كيبان أخروي حياتك ماتيوري نعمة يدنبي إهني إكن تناوس قدم مني إله سبحانه وتعالى حضرتك أدي إكما إدي ألوغن من دنيا ماتيغا مسك كرمك توفيق دبم مني بس إله سبحانه وتعالى أبلغ ماتيغا ألوغن من يقين كرم بكمكي دنيا حياتك نمدان حياتك أدي حقيقي دائمي نعمتك يي سورغي نعمتك إكمتك ألوغن من دنيا متيغا غدا على مسك كرم بي إكمتك ألوغن من الله سبحانه وتعالى حضرتك دين فلا دعاء كرم بي أي نبينا صالح إكمكن يدي إبيكلونغ حياة بلتكوغا كرب دعاء كرب كمكي يي لبت أخونا يفوق نبي صلى الله عليه وسلم دعاء ربني اللهم إني أسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الخوف اللهم إني عائذ بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا فقير بين جهد وهو إبا إله نيومة ميلا إدمي أدي بيروري كمك دوهوغا إبا إله دفوان أمان كمك ميلا إدمي أدي إبا إله منبر كروا كان كموجي نبا كمون ركاتر كمان إبا إلهوجي حضرة يدمي أدي إبا إله منا كروا كان كموجي
nubakamun rakkaatari kama miyala iba ilahoge hadratun edeme ade Allah subhanahu wa ta'ala uhuduge duwahuga ebiruri kamuge halatuga nabiya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuga arihuga sabitui bekalunna amankan devvi biruri kamuge halatuga amankan devva farataki Allah subhanahu wa ta'ala ila subhanahu wa ta'ala wa hikuruni thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa biruri kamuge terega muslimunna amankamge gotun Allah subhanahu wa ta'ala muslimunna nidi jessevi Abu Talha radiyallahu anhu vidalwani uhuduge duwahuga nidi jehunu mihunge teren timan kalege faanu vime timan kalege faanuge appulum bayfaru timan kalege faanuge kandikolu duwegende timan kalege faanu hifehettomun anekka se kandikolu duwegende anekka sifehettomun e kandikolu duwegem atum wette munde ehmima biruwari kama naama ankamuge halatuga musibatuge wagutuga amankan devva farataki Allah subhanahu wa ta'ala duniyege evves barakun alugan mennaka biruwari kamuge halatuga hoda devene amankamen nonnana rakkaatari kamen nonnane ennames e amankamaki Allah subhanahu wa ta'ala ila subhanahu wa ta'ala irada kurava bayaka devva amankame لبد أخنّي هم فدان دنيا الله سبحانه وتعالى دفا فوا نعمتك ألوان منا الله سبحانه وتعالى تناوس كد دفا فوا مدلا ألوان منا إلى سبحانه وتعالى دفا فوا درنك فتنة كفدانك متكا إكمن ركّا تريوي الله سبحانه وتعالى حضرتك دنا وانجه الله سبحانه وتعالى ألوان منا دفا فوا تكتيه النمس إتكتي ألوان منا නොබෑකමෙක්ගේ ගොතුග ෆිතුනයෙක්ගේ ගොතුග කුරිමතුවකින් හිඟාදාන කමට්ටක අලුගොන් මෙන් එකමොන් රක්කාතරිවි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරත අලුගොන් මෙන් රක්කාතර කුරවමන් ඇති දන්නවන්ජේ හැම එෆදන් ඉලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අලුගොන් මෙන්න නුදෙව්වවා හිෆහට්ටවා තකිති දුනියේගේ මුදා දුනියේගේ අරාමා උෆා මිකංකමගේ සබබුන් අලුගොන් මෙන්න අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා haram kurabbafa kamakan aragana vidana kamattaka ila subhanahu wa ta'ala ge hadratun rakkatrikam kaman edinge he misalaka faqiru kamaki Allah subhanahu wa ta'ala ila subhanahu wa ta'ala ge bayin alutako imtihan kure mattaka jassawa kame emima faqiru kamuge sababun ila subhanahu wa ta'ala haram kurabbafa faafeka wakkam fada faafeka ara nuganeveto alugan men ila subhanahu wa ta'ala ga hadratun edi dannawanje ekamun rakkaatari kaman edi efada faafatukun rakkaatari kaman edi Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun alugan men gina dannawanje hama efadan den du'a kurabani Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin alamenna iman kamal lobi jassawan deve alamenге hittakuga ekan zinatteri koddevwan deve adi kufura fasikukama uredun takan alamenge hittakuga nafratteri kan ufaddawan deve adi tedumagu libigenwa mihunge tereen alamen lavwan deve ade Allah subhanahu wa ta'ala mu'minunge hittakuga iman kama lobi jissevi adi ei hittakuge mu'minunge hittakuge zinatekkamuga ila subhanahu wa ta'ala lawafa wani ege sababun alugan menna Allah subhanahu wa ta'ala kuttam ve kura alukamuge foni mirukan hagigatuga libigendani Allah subhanahu wa ta'ala alugan menge hittakuga iman kan zinattari kure omuge sababun Allah subhanahu wa ta'ala kuttam ve kure komme amalaki alugan menna e amalege sababun ufa libigenda amalaka vegendani ege sababun hama efadan ila subhanahu wa ta'ala mu'minunge hittakuga kafiru kama adi fasiku kama adi nukiya manteri kama ila subhanahu wa ta'ala nafratu levvi mi du'aaga nabiyya sallallahu alaihi wasallam mikankam mi bayan kurabani tartibun emme furatama kufurun ila subhanahu wa ta'ala kiban rakkaatari kama edi wadagati kufuru ekama nafratu hituga levveman edi
edi wada gannawi efahuga fusuq ki ei bodatifafata den efahuga isyan ki ei kudifafata ekankama nafratu kuruma ekankamuge nafratu hituge terega levwama nabiyya sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun edi wada gannawi alwan mange terega itama kiga fenna manzaraki waraggina bayaku Allah subhanahu wa ta'ala ngurede manzaruta riyadwalu eba balamu Allah subhanahu wa ta'ala shariku kurwe manzaruta Allah subhanahu wa ta'ala khas wifawa kainatuge baykantatta insanu naadi herihin taketige ammatin badadu eginda manzaruta Allah subhanahu wa ta'ala khas wifawa bay sifata bay insanunna libifawatan marugennewma diruvum fada ehenihen kantatta libifawatan mifada manzarutan alugon men balamu ehnama salugon mege hituga ekama nafrat terikamen ufe difawatan nufene ehnama isfenna manzaraki alugon men e manzaruta balagen alugon men ekama medu ufa kuramu alugon men efada manzaruta balani ei munifuhi filume kamuga alugon men munifuhi filume kura kamuga alugon men efada manzaruta balamundani lobeta khunne Allah subhanahu wa ta'ala haqiqatuga iman wa mihum efada manzaruta beluma nafratu qur'an Allah subhanahu wa ta'ala urede emmeha kamaka meduga miha ko urede kamuga wanama enage amala meduga emiha ko nafratu qur'an hame efada manzaruta beluma nafratu qur'an efada manzaruta algon menga ambidarinna nudakkane ekankamun algon menga ambidarin duru qur'an mi haqiqi iman kamaki Allah subhanahu wa ta'ala urede komme uredu meddeke nafratu kurun ekama ruliyum den nabiyya sallallahu alaihi wasallam du'a kurabani Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bis salihin ghayra khazaya wala maftunin alamen muslimunge gotuga marugannawan deve adi muslimunge gotuga dirila hattawan deve adi nikametiwe fituna verifawa baygi gotuga alamen nulawwan deve adi salihunna baddalu mugi tawfiq alamen natifwan deve lobeta khunne mi Ibrahim alayhi salam kurabbi du'a ki kirt qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala wahi kurabba fa Ibrahim alayhi salam kurabbi du'a wala tukhzini yawma yub'athun qiyamat duhuga nikamati kurabba mi hunge tereng miyala nulawwan deve mi Allah subhanahu wa ta'ala khalil Ibrahim alayhi salam nabi bekalunge bafakalun du'a kurabbani qiyamat duhuge nikamati kamun salamat tirkamangedi rakka tirkamangedi ekale gfanu du'a kurabbani hame fadan algon men gine du'a kuranjehe muslimegge gotuga marugenneyo mangedi shahadatuge de kalima kiyagen duni bakiyegen da mi hunge tereng levvu mangedi adi hama ya ekuga duni matiga fitunaen algon menna kure mati nukure wo mangedi e fitune ki ei algon men e fitune ge sababun deenun ekkiba qur'an fitune kamuga nulevvu mangedi algon men Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun edin jehe ei emme bodu kamiyabiyeki muslimege gotuga marwe salihunna baddalu salihunna ekiga sorugega wun ei emme bodu kamiyabiyeki lobata khunne den nabiyya sallallahu alaihi wasallam du'a korabani Allahumma qatilil kafarata alladhina yukadhibuna rusulaka wa yasudduna an sabilik waj'a alaihim rijzaka wa 'adhabak Allahumma qatilil kafarata alladhina utul kitab ilahal haqq iba ilahuge rasulun doguko iba ilahuge magum mihun ekkiba kura kafirun balikashi kurawwa nikamati kurawwan deve eba mihunge maccan iba ilahuge kofaya adabu lawwan deve adi fullibunu mihun yahudinna nasarain duniya matiga nikamati kurawwa balikashi kurawwan deve iba ilahakiye haggu ilahaki iba ilahaki haggu egen alukan kureve ilahe lobate akhunne alugan men nasran edambi Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun
ila subhanahu wa ta'ala irada kurevi bayaka irada kurevi bayke macce nasru devva alugon men Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun edemvi alugon menga adawatterin balika shukurewuma emi hunge maccan alugon menna nasru devvuma na ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam uhud hangurame fahuga mi du'a kurevi ekalege faanu ga adawatterin maccan nasru devvuma edi eba mi hun duniya matiga nikamati kurawwa balika shukurewuma edi Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun du'a kurevi hame fadan yahudinna nasarain balika shukurewuma nikamati kurewuma edi nabiyya sallallahu alaihi wasallam du'a kurevi alugon men wisnanji he kamaki mi du'a yaki mi alugon menna hangura mako alugon menna adawat teriwa mi hunge maccan alugon men kurun onna du'a enna me salugon menna hangura ma nukura kafirunna alugon menge macca wajibegen bani Allah subhanahu wa ta'ala ge maga gwala emi honna hidayatu dekkew man edi du'a kurevun ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam taif ge duhoga ekelege faana husha elonu taif ge ahulu weringe macca bodu egemba de farubata tiri kurevuma tirukon emi hun natta devuma ename sekelege faana du'a kurevi ebami honna hidayatu dekkew man edi ebami hun ekalege faana efada datikan jassawa efada adhabu dekkew mafahuga ekalege faanu ge faam pulun le huru mafahuga du'a kurevi emi hunna hidayatu dekkew ma emi hun ge kiban salihu jile nikumedane kamoge ummiduga emi madogeta khunne alugon men macca wajibuge mani alugon menna hangura manukura mushrikunna kafarunna Allah subhanahu wa ta'ala ge dina gwalum adi emi hunna hidayatu dekkew man edi emi hunna du'a koddinu lobata khunne ame fadan mi du'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam nimma wala wafa wani mi fadan ilahal haq iba ilahaki haqqu egen alukam be ilahe Allah subhanahu wa ta'ala wa hikurani dhalika bi anna Allah huwa al haq ama kashorun Allah subhanahu wa ta'ala iye haqqu egen alukam be ilahaki ifadan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi du'a nimma wala wafa wani lobata khunne mihalatuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam mi du'a kurabum alugon menna ingindani kitamme bodu musibate kurmati kamuga yes Allah subhanahu wa ta'ala ya hamdu kurmaki yi muslimun ge sifa ikkam mu'minun ge sifa ikkam ekamoge muhimmu kan ingindani nabiyya sallallahu alaihi wasallam ena amuna alugon menna dakkawa devwa fa miwani adihame fadan emmeha kamegge bar vani Allah subhanahu wa ta'ala ge appuluga kama alugon men abadues ila subhanahu wa ta'ala hadratun ila subhanahu wa ta'ala ge daimi ni'ma suruge ge ni'mata edi dannawan jehekan mi alugon menna mi du'ain inginda emme muhimmu fila walaki alugon menge diri ulumuge dati wagututa kugaves ade alugon menna tanawaskan libigen wagututa kugaves Allah subhanahu wa ta'ala handuma kuran jehekan alugon menge duniyege hayatu ge dima komme kamaki Allah subhanahu wa ta'ala alugon men kurawwa imtihanekam e imtihanuge fahatuga boduwegemba hikma waakan ade alugon men ekan kama ketteri wejje kamuga waanama akhiratuga alugon men nettaka evvure boduwegemba niyame Allah subhanahu wa ta'ala tayyar kurabba fawakan ade ila subhanahu wa ta'ala ge emme matiri niyame suruge alugon men duniya matiga duniyege kurimatiwa musibat taka ketteri wejje kamuga waanama ila subhanahu wa ta'ala alugon menna e suruge ge niyame tanawas koddevane du'a ki Allah subhanahu wa ta'ala alugon immen nakiwis mifada matiri du'ata gina alugon mengi hayatu ko huriha wakutegges ko ila subhanahu wa ta'ala hamdukum ila subhanahu wa ta'ala furiha ma wakil qura baykumga levum adi barakatri ramadan mahuge daruma thawab furiha ma hasilwe Allah subhanahu wa ta'ala ge maghfiratu libigin mi ramadan maha wakiwinda mihunge tereng alugon mengimmes levum وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.